Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi uyaphila-ke. Mina ngizokucela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke uma uthi-ke usamusha-ke kulona-ke leli khasi-ke leli-ke wenze nje ukulungele-ke laphana-ke ungixhase ungaphumi ucindezelanga-ke ibhathini u-subscribe nje akubizi imali kumahhala nje kusho nesenti-ke lemnyama-ke leli ukuze ukwazi ukuthi-ke uqhubeke uthole nezinye iy'ndaba-ke ezintsha-ke ey'shisayo ngicela ngikulethela zona-ke la ngikufakela zona-ke kulona-ke ikhasi-ke leli-ke ukuze ngingakuphothi lezo y'ndaba ongathi njengamanje ukuthi-ke ungabe-ke ucindezela-ke ibhathini u-subscribe njengamanje-ke. Udaba kulethele lona-ke namhlanje ngilethele udaba kushaqilelo ngendlela-ke yesimanga-ke laphana-ke kukhuphuka imimoya-ke laphana-ke cishe-ke zibambana ngezihluthu-ke laphana-ke i-M_K ne-I_E_C na-ke laphana-ke eMandeni ngenkathi-ke kuvotwa kuma-by-elections la kulahleke khona-ke umshini okubalwa amavoti okuvela ukuthi-ke lowo mshini-ke awuthathiwe wayiswa emzini umuntu-ke la bantu abawuthathile-ke lowo mshini-ke babethi-ke angazi ubuphelelwe ibhethri bayowu-charge-a yini-ke laphana-ke i-M_K yavele yathukuthela kakhulu-ke laphana-ke ngoba-ke ibona engathi-ke iyarojwa kodwa ngale ukuthi ngikhuluma kakhulu ngidlala-ke ividiyo-ke uyibonele wena konke-ke okuningi-ke kule vidiyo leyo uzwele ngicela masizwe-ke le vidiyo le ungene ama-comment section ufushe uvo lwakho ukuthi ucabangani-ke ngalo-ke udaba-ke lolu bese wenza okulungile-ke nje ungixhasa ucindezele-ke ibhathini u-subscribe nje kubiza imali kumahhala konke uzokwazi ukuthi-ke uqhubeke uthole nezinye iy'ndaba-ke ezintsha engizolungisa nazo ngikufakela zona-ke kulona-ke ikhasi-ke leli-ke nayo-ke le vidiyo-ke le awuyithokozele. Ngoba kwenzenjani mama? Wena usiboni wena. Angarispondi ngoba kwenzenjani? Angarispondi mama. Uhlonipho na mama. Ngane wathi asikhiphe amaphoyisa. Wathi asikhiphe amaphoyisa. Mashayisa ke mama ke ngoba ndawo wathi. Ulisovulela icala manje ayisana. Lenyenza. Hayi ke. Awufuna uspondi njani amaphoyisa azothatha isikhopha. Asizwa ngini. Asibele nina la. Asibele nina la. Asabe sewulanda lo mshini sinjalo kuze kusizana. Why the this one mara nisiphendula umshini uphume kanjani angithi question ingizona uphume kanjani Angiphelezela amaphoyisa wena. Asambelula ngimshini, asambele. Abantu abasebenza ngezindaba bafuna umuntu ufuna ukubophula anabe nomshini. Abanye abacomrade abasala. Yolanda umshini athi amasela sewuntontile ayintontile amasela yolanda umshini manje babheda